নমস্কাৰ, মোৰ নাম হিমশিখা শিৱম আৰু মই বিজ্ঞান শাখাৰ দ্বাদশ শ্ৰেণীৰ ছাত্ৰী। ভূমতি নিশাৰ সাধু কথা ধৰি কেম্বাছত বাৰ্তালা, চিয়াহী মনৰ খেয়ালি ৰঙৰ কেম্বাছত বাৰ্তালা, কুলিৰে নিহালি জ্বলি জ্বলি ধেমালি, খেয়ালি মনত হেঁপাহৰ গুণগুণ, তমুখাত নাচে ৰদালিৰে মন, নিহালিতে ধেমালি স্মৃতিৰে কোমল কাঁচি ৰ'দ কেনভাছত বাৰ্তালা, সুমধুৰ সপোনৰ ৰহণ বুটলি কেনভাছত বাৰ্তালা, সোঁৱৰণি বহিলি গাতি উঠৰ তুলিকা, পাহৰণিৰে তুলি অৱগুণ্ঠন, এটি দুটি মিঠা শব্দৰ গুঞ্জন, দুটি উঠৰ তুলি তন্ময় শৰ্মা। মই আজি শিক্ষক দিৱসৰ উপলক্ষে সকলো শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰীক মোৰ পিনৰ শিক্ষক দিৱসৰ আন্তৰিক শুভেচ্ছা জনালোঁ। মই আজি সূৰ্যদা আৰু জাহ্নৱী মেমৰ ওপৰত কিছু কথা ক'বলৈ ওলাইছোঁ। সূৰ্যদা, তেওঁ আমাক গালি বহুত পাৰে কিন্তু কথাবিলাক বুজায়ো দিয়ে। আমি কিবা এটা সহায় কৰিলে তেওঁ যিমানখিনিলৈকে সহায় কৰিব পাৰে সিমানখিনিলৈকে তেওঁ সদায় সহায় কৰিলে। ধন্যবাদ সূৰ্যদা আপোনাৰ সহায় আৰু কষ্টৰ বাবে। জাহ্নৱী মেম, তেওঁ আমাৰ হিষ্ট্ৰী বিভাগৰ টিচাৰ হয়। তেওঁক আমি যদি হিষ্ট্ৰী কিবা এটা টপিক সোধোঁ তেওঁ ধুনীয়াকৈ বুজাই দিয়ে আৰু কিবা এটা নুবুজিলে তেওঁ বুজাই বুজাই মুখস্থই কৰাই দিয়ে। ধন্যবাদ জাহ্নৱী মেম আপোনাৰ কষ্ট আৰু সহায়ৰ বাবে। সেইখন মই সকলো শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰীক ধন্যবাদ জনালোঁ তেওঁলোকৰ কষ্ট আৰু সহায়ৰ বাবে। शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज मैं प्रतिश्री शर्मा आप सबके सामने एक कविता लेकर प्रस्तुत हुई हूँ, जिसका शीर्षक है शिक्षकों को समर्पित कविता। शिक्षक की गोद में उत्थान पलता है, जहाँ सारा शिक्षक के पीछे चलता है। शिक्षक का बोया पेड़ बनता है, हजारों बीच वही पेड़ जनता है। काल की गति को शिक्षक मोड़ सकता है, शिक्षक धरा से अंबर को जोड़ सकता है। शिक्षक की महिमा महान होती है, शिक्षक बिन अधूरी वसुंधरा रहती है। याद रखो, चाणक्य ने इतिहास बना डाला था, पूर्व मध्य राजा को मिट्टी में मिला डाला था, बालक चंद्रगुप्त को चक्रवर्ती सम्राट बनाया था, एक शिक्षक ने अपना लोहा बनवाया था, संदीपनी सम्राट बनाया था, कृष्ण जैसे नन्हे नन्हे बीज बोए आए हैं, शिक्षक से ही अर्जुन आयुधिष्ठिर जैसे नाम है। शिक्षक की निंदा करने से दुर्योधन बदनाम है, शिक्षक के ही दया दृष्टि से बालक राम बन जाते हैं, शिक्षक की अनदेखी से वो रावण भी कहलाते हैं। हम सब ने भी शिक्षक बनने का सु अवसर पाया है, बहुत बड़ी जिम्मेदारी को हमने गले लगाया है। आओ हम संकल्प करें कि अपना फर्ज निभाएंगे, अपने प्यारे भारत को हम जगत गुरु बनाएंगे, अपने शिक्षक होने का हर पल अभिमान करेंगे, इस समाज में हम ही अपना शिक्षक दान करेंगे। धन्यवाद। नमस्कार, आज मैं शिक्षक दिवस पर
মই সমগ্র শিক্ষক সমাজলৈ মোৰ ফালৰ পৰা বুজিছিলোঁ যে সমূহ ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ ফালৰ পৰা সবেই ছাত্ৰ নিবেদন কৰিছে গুৰু ব্ৰহ্ম গুৰু বিষ্ণু গুৰুদেৱ মহেশ্বৰ গুৰু ছাত্ৰ পৰম ব্ৰহ্ম তস্মৈ শ্ৰী গুৰুৱে নহয় শিক্ষকসকলে আমাৰ দেশৰ ভৱিষ্যতসকলৰ জীৱন ৰচনা তেওঁলোকে আদৰ্শৰে মূল্যাভাৱে একো একোজন ছাত্ৰক ভৱিষ্যতে সুনাগৰিকভাৱে গঢ়ি উঠিব পাৰে তেওঁলোকে হৈছে ত্যাগ আৰু জ্ঞানৰ প্ৰতিমূৰ্তি সেয়েহে এই ভৱিষ্যতখনত সকলোলৈকে মই গভীৰ শ্ৰদ্ধা নিবেদন কৰিছোঁ প্ৰতি বছৰে ভাৰতৰ প্ৰাক্তন ৰাষ্ট্ৰপতি তথা মহান অধ্যাপক ডক্টৰ সৰ্বপল্লী ৰাধাকৃষ্ণৰ জন্মতিথিতেই এই শিক্ষক দিৱসটি উলহমালেৰে উদযাপন কৰা হয় কিন্তু বৰ্তমান সময়ত কৰোণা মহামাৰীয়ে যি ত্ৰাসৰ সৃষ্টি কৰিছে তাৰ বাবে আমি এক ব্যতিক্ৰমী প্ৰচেষ্টা হাতত ল'ব লগা হৈছে প্ৰযুক্তিবিদ্যাৰ দ্ৰুত উন্নয়নৰ ফলত আমি এই চেষ্টাক সফল হ'বলৈ সক্ষম হৈছোঁ হাইস্কুল শিক্ষান্ত পৰীক্ষাত উত্তীৰ্ণ হোৱাৰ পাছতেই বহু সপোন আৰু আশালৈ কনচেপ্ট কনিষ্ঠ মহাবিদ্যালয়ৰ দ্বাৰলৈ উপস্থিত হৈছিলোঁ মোৰ মনত বহুত ভয় আশংকা আৰু লাজ নতুন ঠাই নতুন শিক্ষক কোনো নতুন সভাপতি বিদ্যালয়ৰ সেই সুন্দৰ মুহূৰ্তবোৰ কেতিয়াবা যেন উভতি পাম তেনেভাৱে মনবোৰ আৱৰি আছিল কিন্তু কনচেপ্ট কনিষ্ঠ মহাবিদ্যালয়ৰ সকলো ছাৰ বাইদেৱে কম সময়ৰ ভিতৰতে এটি পৰিয়ালৰ দৰে আমাক আঁকোৱালি ল'লে ভিতৰতে আমাক উৎসাহ যোগাই মৰমেৰে আঁকোৱালি ল'লে গতিকে তেওঁলোকলৈ মই এইখনতে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ এই কনচেপ্ট কনিষ্ঠ মহাবিদ্যালয়ৰ সুদক্ষণ তথা বিচক্ষণ শিক্ষাগুৰুসকলৰ এই পৰিয়ালটিক আগুৱাই লৈ যোৱা মুখ্য ব্যক্তিগৰাকী হৈছে অধ্যক্ষ মহোদয় মৃণাল সৰকাৰ তেওঁৰ নাম শুনিলে শিক্ষা ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে যদিও শিক্ষকজন শান্তশিষ্ট ৰূপত পৰিণত হয় কিন্তু সেয়াও তেওঁৰ প্ৰতি ভয় মিহলি শ্ৰদ্ধা পাব তেওঁৰ প্ৰতিটো টপিক বুজোৱাৰ পিছতে ক্লিয়াৰলি কোৱা বাক্যশাৰী আৰু কাণত বাৰে বাৰে বাজি থকা আজি মুঠাৰ কোৱাণ্টাম নাম্বাৰ আমাৰ সদায় স্মৃতিপটত জিলিকি ৰ'ব তেখেতৰে সহপাঠী দীপচাৰৰ সেই সৰু সৰু মাতবোৰ শুনিবলৈ কৰা কষ্টবোৰ আৰু তেখেতে বৰ্ডত লিখা সৰু সৰু আখৰবোৰ পঢ়িবলৈ কৰা কষ্টবোৰ আমাৰ স্মৃতিপটত জিলিকি ৰ'ব আমাতকৈ নতুন কনচেপ্ট কনিষ্ঠ মহাবিদ্যালয়ৰ ধ্ৰুৱজিৎ ছাৰ তেখেতৰ দুটা শব্দ আমাৰ সদায় মনত ইণ্ডক্স আৰু ইকুইলিপিয়াম তদুপৰি পি ব্লক এছ ব্লক পঢ়াওঁতে মাজে মাজে কৰা প্ৰশ্নবোৰে আমাক বৰকৈ থটপট কৰাইছে এয়াতো মই তথা আমাৰ কলেজখনক আমি বহুতেই মিছ কৰিছোঁ আশা কৰোঁ অতি সোনকালে এই পৰিস্থিতিৰ সাম কাটিব আৰু আমি সকলোৱে পুনৰ লগ হ'বলৈ সক্ষম হ'ম ইয়াতো মই কেৱল তিনিজন শিক্ষাগুৰুৰ বিষয়েহে আলোকপাত কৰিছোঁ আহকচোন আমি আমাৰ সহযোগীসকলৰ সৈতে আন শিক্ষাগুৰুসকলৰ বিষয়ে জানো ধন্যবাদ মৰ্ণিং টু অল মাই ৰেচপেক্টেড টিচাৰ্ছ মাই ছিনিয়ৰ্ছ মাই ফ্ৰেণ্ডছ এণ্ড মাই ব্ৰাদাৰ্ছ এণ্ড ছিষ্টাৰ্ছ আই এম শ্ৰী নয়ন দেৱনাথ অফ ক্লাছ ছেভেন ইট গিভছ মি ইমেন্স প্লেজাৰ টু বি হিয়াৰ এণ্ড টু টক এবাউট আৱাৰ ভেৰি অ'ন টিচাৰ্ছ ইট ইজ এ ৱেল নন ফেক্ট ডেট এভৰি ইয়াৰ উই চেলিব্ৰেট 5th September এজ টিচাৰ্ছ ডে এণ্ড দিছ ডে ইজ মাৰ্ক এজ দি বাৰ্থ এনিভাৰ্চাৰী অফ ডক্টৰ সৰ্বপল্লী ৰাধাকৃষ্ণন বিকজ হি ইজ নট অনলি আৱাৰ ফৰ্মাৰ প্ৰেচিডেণ্ট বাট অলছ' এ গ্ৰেট টিচাৰ্ছ চ' on his commemoration of his birthday we celebrate teachers day as his birth anniversary on this special occasion I would like to thank all our teachers we generally think science and math teachers are always strict but our Kannabi ma'am teaches us in a friendly manner and our SSC teacher Panchali ma'am who teaches us very calmly and I would also like to thank Sanjeev sir and our yoga guru Dharmendra sir so my dear friends we should always obey our teachers' advice to be a worthy citizen of India because they are our teachers and our inspirations. Thank you. Teachers' Day is celebrated to commemorate the great Indian educationist, philosopher, statesman and a great human being Dr. Sarvepalli Radhakrishnan. After he became the president of India, many of his students wanted to celebrate his birthday on 5th of September as a great event. But he appealed to them to celebrate his birthday as Teacher's Day. From then onwards, the 5th of September has been observed as Teacher's Day in India. A teacher is a person who teaches students and are the one who guides students to their right path. Teachers play an immensely important role in the overall development of a student and
That's how you treat us, Bhava sir and Pranjit sir. Bhava sir, the way you teach us like we are all your own child. The knowledge you shared, the way you encourage us, make you the best teacher. You are the most lovable person we have ever seen. Pranjit sir, the person of joy. We like the way you teach us. You teach us very well. We are very lucky to have you as a teacher. Dear teachers, you are the best because you brought out the best in us. We are all grateful to have you as our mentors. And lastly, Happy Teacher's Day to all our lovable teachers. Cuando yo la vi, dije si esa mujer fuera para mí. Perdóname, te lo tenía que decir. Está dura, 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 dura. Que está dura, mano arriba, porque tú te ves bien. Está dura, mamacita, te fuiste de nivel. Dura, mira cómo brilla tu piel. Está dura, dímelo, dímelo, cómo es que está dura. Yo te doy un 20 de 10. Está dura, dura. Tú eres la máquina de baile. Si no tienes a nadie, vente pa' mi brazo, caile. Ese perfume se siente en el aire. Algo como Argentina, tú me traes los Buenos Aires. Está poderosa, media escandalosa. Habrá muchas mujeres, pero tú eres otra cosa. Si fuera un delito eso de que estás hermosa, te arresto en mi cama y te pongo las esposas. Tienes el toque, toque, toque. Miren el material, edición especial. Tienes el toque, toque, toque. Perdóname, está dura, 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 dura. Que está dura, mano arriba, porque tú te ves bien. Está dura, mamacita, te fuiste de nivel. Dura, mira cómo brilla tu piel. Está dura, dímelo, dímelo, cómo es que está dura. Yo te doy un 20 de 10. Está dura, dura, dura. Me gusta cómo mueves de ram, pam, pam. Mi mente maquineando en un plan, plan, plan. Si me dejen esa curva, le doy pam, pam. ¿Cuál es tu receta? No sé. Me gusta mi reggae. Cuando yo la vi, dije si esa mujer fuera para mí. Perdóname, te lo tenía que decir. Está dura, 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 dura. Que está dura, mano arriba, porque tú te ves bien. Fuiste de nivel, dura, mira cómo brilla tu piel, está dura, dímelo.
yo te doy un 20 de dieta. Dura, dura, dura. Tú eres la máquina del baile. Si no tienes a nadie, vente pa' mi brazo, caile. Ese perfume se siente en el aire. Algo como Argentina, tú me traes los Buenos Aires. Está poderosa, media escandalosa. Habrá muchas mujeres, pero tú eres otra cosa. Si fuera un delito eso de que estás hermosa, te arresto en mi cama y te pongo las esposas. Tienes el toque, toque, toque. Miren el material, edición especial. Tienes el toque, toque, toque. Perdóname, te lo tenía que decir. Está dura, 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 dura. Que está dura, mano arriba, porque tú te ves bien. Está dura, mamacita, te fuiste de nivel. Dura, mira cómo brilla tu piel. Está dura, dímelo, dímelo, cómo es que está dura. Yo te doy un 20 de 10. Está dura, dura, dura. Me gusta cómo mueve este ram, pam, pam. Mi mente maquineando en un plan, plan, plan. Si me den... Cuando yo la vi, dije si esa mujer fuera para mí. Perdóname, te lo tenía que decir. Está dura, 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 dura. Que está dura, manda arriba, porque tú te ves bien. Está dura, mamacita, te quisiera de mi piel. Dura, mira cómo brilla tu piel. Está dura, dímelo, dímelo, cómo es que está dura. Yo te doy un 20 de 10. Está dura, dura, dura. Tú eres la máquina, la máquina del baile. Si no te da nadie, vente pa' mi brazo. Dura, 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 que está dura, manda